Nkwambiria nkethi ciakwa na ngucokeria nkatho cia mwanya mono ikwithirwa ukiona kanya kwatana bao tuki ndeto cia weru thaa 7 cia tariki 22 mweri wa 7 mwaka wa 2022. Mbitwa Winnie wa King'ero, na ndeto cia weru thaa 7 ikambiriria thaa ii. Atwambirie na riboti yegie Meru kwanza, na ara seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi norochwa iti kia ungavana bwa kaunti ya Meru na tigiti ya kiama kia UDA amwe na baria bakwata mbaru kiama kia UDA bakinyite ntere cia Kibirichia gicigo bunge kia Buuri. Atongeria bai bameneretie mukariri iti wa antu ba mawathe a kaunti ya Meru niwe Mike Makarina bakiuga nareke kuruma Linturi nontu utibio boshindanira nwe kana batiushindania kinya giti kia siasa. Ibatumirite kanya kau kwithira bakiringaira ndebe Linturi nibwo kwa ngavana wa kaunti ya Meru, ngavana wa batano, wa bathatu, ti wa batano. Mwandiki wetu wa ndeto kuma ntere cia Buuri niwe Mawira Kirigia, nombite kwithira agikinya kimicemanio, nomba kwithira tuthuranira riboti ii. Atongeria baria ni agwati mbaru kiama kia UDA na Seneta Mithika Linturi kuruira giti kia ungavana kaunti ya Meru, batongeretwe ni Sarah Gaki, Grace Gaki na Jane Kanana baria ni MCAs ba kworotwa, bakiariria akari ntere cia Karenene wandini ya Kibirichia, ni barukirite Mike Makarina na kumuuria atige kuruma Mithika Linturi na kumwaa gitio amu guti giti bagucindanira. Nandi nende atumite Makarina uu bwaigua Doris akiuga, eja kenda eja kurumana. Mbeca iria atwa untu nanenkeri ni assembly milioni 10 cia antu ba disability ri, ibang'ana batethetue ku? Kwi bo bwona? Ii? Indi mbeca iu cionthe ciitagwa ki thirikari ya Kiraitu ri, ni iriku bwatetheka nabu antu ba Rwaibi mbireni? Kwira Makarina tigana na Linturi, nontu Linturi tabucindana nwe kura. Withugania tutikwiji, ukuremwa, nuronere utiumba Linturi na maratasi, nontu inya gwe ngwanu yitwa kubethera uti maratasi uri, kinya jaria uri gofikite nkwira narua. Na nwiji ntikwaria urongo, ndari au ugwe twakubetaira. Nandi, ugwe tigana na Linturi, kethira ikura ukuromba, romba. Ire mbeca tukaria, indi kura guti. Nontu i cietu. Na tukauga, ti cia marando, i cia kura cietu, iria nkuru. Bere uma ibakirie stock eu, na bakiria bakaireanga ruuju, baumare, Mithika Linturi atonye, ana betu bone ngui, ekuru betu bone mbeca cia kurita biashara, na Meru yetu ikure. Nkuruki atongeria baba ni baringirite Seneta Mithika Linturi na njuri yonthe ya UDA ndebe, bakiuria akari gwikia murengo jwa Kenya Kwanza ngugi na kubaringira mucibi nikenda kureta ugaruruku aja kaunti ya Meru. Buru bwaria kuringira UDA kura kuuma nthi gwitia iguru, antu betu uti ngugi tuketha tugiita. Ti sawa? Ontu nandi tuge tuuju Kawira Mwangaza i mwari wetu, ti ma? Lakini Kawira nwe ni independent. Independent ati na MCA mutano chia. Eta naria atitirwe, ja Waititu imbi athithia. Nukwona? Linda ugwitwa Linda Kiome, tuju nathuthurire mwekuru, nathurirwe i Mithika Linturi ja mwekuru na no muyuthi. Nukumenya nandi ekuru bati tukona akumatuka? Tabuga antu mau ndigakurukenu ni ngeta, ndigakurukenu ndabwira uma, ngeta mbugi ii. Ndaktari baugite kiumia giki kiathira batiri, u batesa bwa kung'ana, abakagoma. Wira akuria ndaktari Kiraitu Murungi, mwanka na sisi bagoma, na ndaktari, antu betu bakua bui, niu bukwenda uu? Irani Kiraitu Murungi are antu aiti ba ngugi ba cibitari. Kugwatia Ruto ngugi, na tutikumugwatia kenda ethirwa ari president na aria wenka. Twimugwatia ngugi kenda kinya naaja mashinani ethira ariki na kurika kwa Ruto ndene ya mashinani, no mwanka turingire antu baria bae ba kiama kiawe kura tariki 9 mweri jwa 8. Kiumia kiria kingi, ibuji ntuku ciathirire. Aitu nareke makasiriko, nontu inkumii makasiriko yakwa na inayo naronere Meru ni imwirite bye bye. Investment cionthe cia Meru County, muntu uria uraikaritie, muntu witwa uu Mbiriri. Na ukaria investment iu antu betu kiria bathithe. Murungi bobeli. Kwi mauta ya aria ara yandikite ana betu, wititie aria mwenda antu kwi mauta ya aria au ya county. Beejire ria mbere bainga. Mauta jaria baria, ana betu bakubutwa ngugi kana batabutwa? Bau babwithia ana betu bengwa baana. Na mwekuru uriku? O uu turombete kia mwekuru thaa ii antu betu. Ankwenda bumenya baria beejite o bwambia iba kenda ukiringa kura uringa wiji muntu uria umba utethia na uria utiumba wethia atia? Nkiripotera Weru TV kuuma Karanene Kibirichia gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia. Ibwaya Mawira Kirigia nontu bwa riboti. Ukinthe turia ciombo tukinyila thaini ati waziri wa urimi ya nthiguruni ya Kenya niwe Peter Gatiro Munya narikitie kwithira gitumiria ati ndege ya mbere ya ukamata miraa nthiguruni ya Kenya gwita nthiguruni ya Somalia ikethire kiambirairia kwambiriria Jumapili iyiyite. Kuna yule amepata leseni. Tumekuwa tukizungumza nao, wale wanahusika kwa hiyo sekta ya miraa. Kumekuwa na mazungumzo kati yao ndio wakubaliane vile wataendesha hiyo biashara, na tunatarajia watapata leseni leo. Unajua tumekuwa na regulations mpya. Wale walikuwa na leseni hizo ni za zamani. Tunataka wapate leseni sasa zile zinaambatana na utaratibu ambao umewekwa na hizo regulations mpya. Na natarajia ya kwamba wataweza kupata leseni siku ya leo. Na wamekuwa wakiwa na mazungumzo na airlines na wenyewe, na pia tunataka wakulima washirikishwe kwa hii mpango na bei iwe nzuri kwa mkulima, kwa sababu changamoto ile imekuwa hapo mbeleni ni kwamba mkulima kule chini anapata bei duni, lakini miraa inauzwa kwa bei ya juu ikifika kwa soko, hasa soko za nje. Ni jukumu letu kama serikali kusaidia mkulima pia apate bei ambayo inaambatana na kazi ile amefanya kwa shamba, kama vile tumekuwa tukifanya kwa kahawa, kwa chai na pareto. Pia tunataka kuhakikisha mkulima wa miraa ananufaika na kilimo yake, isiwe tu ni wachuuzi na wanabiashara na cartels, kwa sababu kila zao iko na cartel. Cartel inamaanisha watu wameshikana pamoja, so wanakubaliana vile wanataka kufanya. Kwa hivyo ni kazi yetu kuhakikisha mkulima pia maslahi yake imeshughulikiwa. Tunataka biashara ianze, waanze kuuza, tuwape conditional license ambayo inasema utaratibu wote ule tutaweka watafuata. Kwa hivyo tunatarajia ndege ya kwanza ya kupeleka miraa iende, haitapita zaidi ya Sunday, the day after tomorrow. Tutahakikisha by Sunday ndege za kwanza zimeanza kwenda kupeleka miraa huko, na hiyo ndio utaratibu wanazingatia saa hii wakizungumza na wakiongea na airlines na nini, kuhakikisha kule inaenda, watu wa kununua wako tayari. Hiyo mipango yote ndio wanakamilisha saa hii. AFA iko tayari kuwapatia license. Hizo nimesema conditional license, kwa sababu tutahitaji kutekeleza mambo ambayo hatutayatekeleza kwa regulations mpya, ndio wakulima pia wanufaike, kila mtu anufaike, kusiwe kuna yule anakuwa ananyanyaswa katika sekta ya miraa. Tugiite na mbere ni ati akari ba kuuma nteere cia kianda gicigo bunge kia Igembe South, nteere imwe cia nteere iria ciicikene na umu bubwingi baamukirite irio bia utethio kuuma kiri nkatha ya ngavana wa kaunti ya Meru, niwe Priscilla Murungi, na atongeria bangi ario Rufus Miriti na kinya CC Lina, na aria batumirite kanya kau kwithira bakiringaira ndebe ngavana Kiraitu Murungi nibwo kenda gwita na mbere na utungata ya ngavana wa kaunti ya Meru kwa kibindi kia biili. Bas power! Bas! Bas! Kiraitu Murungi! Kiraitu Murungi! Ikari o, yeka, mami, mbitikiria nkurukire a tubange. Nukwona ubukari nthi na laini u, buturugurire barabara, kari nthi, na twana turia tunini. Wona bamucokia miaka iji 5, guti ukara nthi kairi kubangabanga. Nontu Kiraitu Murungi muntu omitha, atiumbuthukanagiria na ngugi, gakaraga nthi akabanga, akauga, "Baba, ingi kibakwenda," na akaburia, "Kiria bukukwenda atia?" Baatu turaugire turi antu bembe, tutiumba utiwanja thirikari. Bwenda tutiwanje thirikari? Bwenda tutiwanje thirikari? Na ika nkwenda tutuma First Lady, tumwire antu bembe ibamwite. Raundi ii turiukuma thirikarine Kiraitu Murungi twi ba mbere, bangi twabaringaringaira tweta atia? Ibukwenda twitikanirie uu? Tugume twi ba mbere twiruke? Baba keyoro, batutirima ku? Mubango ja juu jwa kiao jwa kunenkera ekuru betu na micii yetu irio bia kuria, mubango jwa Tuweze jwa kwiga mwekuru kenda mucii jwawe jwithirwa jwi riki na mukuru owe akimugwirirua, iyo tukwenda mibango iu iria igatethia Mumiru na Muyembe. Kwou batu twakara tukiuga turingire Muyembe kura, na turi Muyembe tutethetie, turingire gavana Kiraitu Murungi nontu no gutwigika. Kinya riu twina thina bia kuria, gika agaturetera bia kuria. Abatu turua twende gwatanira Kiraitu. Ki scholarship iria akweana, ki mbatha iria akweana, twakikisha tukuthomethia ana bai, ana betu. Ti sawasawa? Bwa mwakura, bwa mwakura tuthomethia ana betu. King'ang'i. Tugita na mbere ni ati uria ukuririte kia useneta bwa kaunti ya Nairobi na tigiti ya kiama kia UDA niwe Margaret Wanjiru ariuga akabanira na uria ukaa ngavana wa kaunti iu ethira atiumba kwithira akiruta ngui buria kubatere. Margaret ariuga ngui ya seneta ni kwithira akielakia buria ngui wita na mbere thirikarine ya kaunti ya nteere iu. Wanjiru aritie akaita karia akweana wirane kia akari ba nteere iu na araberete atiira ni bakona rui rurwea na kinya kwagirithia ndwang'i mwanya mwanya. Nitapata. Hii nitapata. Mama ametosha. Ile cheo sasa Mungu ameniweka ya seneta, jambo la kwanza na jukumu kuu kabisa ni kusukuma pesa zitoke, ziingie kwa county. Zikishaingia kwa county, ninafuatilia kuhakikisha hizo pesa zimefanya ile kazi zilifaa zifanye, zimefuatilia ile mikakati tuliweka, na kama tulijenga, tulisema kama chama cha UDA, tukasema uongozi wetu utajenga soko 20, na hakikisha soko 20 Nairobi zimejengwa. And by the way, nyinyi Waislamu mko na haja ya maji hata kutuliko. Wewe hata ukienda choo, maji. Ukienda bafu, maji. Ukisalimia salimia watu, nawa mikono, maji. Sio sanitizer, maji. Sasa nyinyi hata mnajua shida ya maji zaidi yetu. Mitungi ndio imejaa kwa sitting room. Badala ya kuweka viti na meza ni mitungi. Ile jikoni na zingine ni jiko ndogo ndogo, room kadogo, hata hakuna nafasi ya kupikia. Mama hawezi akafurahia jiko yake, imejaa mitungi hapo. Mifereji haina maji. What kind of life are we living in Nairobi? Mambo ya kubeba mitungi tuliwacha ushago. Mi mwenyewe nilikuwa nabeba mtungi ushago. Sasa niko Nairobi tena nibebe mtungi jameni. You know, this is not right. Hii shida ya maji lazima tumalize, wapendwa. Ama mashekhe walikaa chini tangu jana, tukafanya poll yetu, tukasema right now the best person. No, it's not me the who did it. Au sivyo mashekhe? Si mulitoa rai zenyu? Ama ni rai yangu nililala nikaamka nayo? Who is your best senator? Tugita kaunti ya Embu ni ati Bishop Anthony Muheria wa kuma kaunti ya Embu noritie kanisa nende kwithira bakimenyaira antu bara akuru, antu bara bayitwe na kinya batikulwa ni mabatiri ba kanisa cia Catholic. Aritie akaita ka mambura ya kunogokia Reverend umwe wa kuma ntere cia kana wa kuma kanisene ya Cathedral, na arauritie antu ba kanisa iu kwithira bakimenyera antu bau bonthe. Abura tukuri mwandiki wetu wa ndeto kuma kaunti ya Embu, Rita Mwaniki wa Muciri. The Reverend Monsignor Gabriel Muverethi ni urikitie kuvuruka na kuthikwa mwena wa Cathedral ya Catholic mwena wa Carolina. Muverethi ni uraririkanwa arai mundu muvoreri, wari mwendi andu na wendete gucokaniriria kanitha vamwe. Na kama kuna mambo ambayo unaona sio straight, wacha kukaa na kungojea hiyo irekebishwe kesho. Kesho, kesho haikuji. Ndugu yetu Gabriel Jero Muverethi, ile kitu muhimu sana alinifundisha ni maombi na kufuata sheria ya kanisa na ya Mungu. Muverethi avurukire ari wa miaka 86, vuva ya gutumikira kanitha wa Catholic miena ngurani ya bururi na diocese ya Embu. Na varia Bishop Anthony Muheria aravoya etikia onthe gutigirira ni mamenyerera arwaru, aria akuru na mavatiri aria mararuta wira wa Ngai. Tuzoee kuwatembelea hao wazee. Tuzoee kwenda kupata shauri kwa Kristo, tuzoee kushikilia mapadre, tuzoee kushikilia wale wagonjwa manyumbani, tuzoee kushikilia wowote wale ambao baada ya kutumikia hata makatekista, ili waweze kuwa wanahisi wako katika familia. Wa uguo, ateti nao ni mararirikana Muberethi arai kionereria kiega gia gutambia thayu na rwendo runene, makiria kavinda gaka ekari na ateti magaukanite muno ni undu wa mirugamo ngurani ya giuteti. Mwito wake, yathani ria wendani ndaritigagirira. Mikia mvunjia nie uvoro wa wendo, ni tondu ana ngiambiria siasa 2007, guku mbere gwakoretwe kwina andu maina problems cia miriga. Ukona nginya twana tunini twa primary ni turauga uyu Werumbi kana uyu Wathagana. Riu ciana igakura ikimenanaga. Ni vice iria itangitethia. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Iboya Rita Mwaniki wa Muciri kuma kaunti ya Embu. Ni kuma kiriboti ya kuma kaunti ya Embu tukona kanya ya kunogoka kanini, indi tucokerete na ndeto nkuruki ukathiura mitambo. Mbitagwa Chris Marete, chairman wa Meru Potato Cooperative Union, director National Potato Council, lakini nkuruki uu ndi murimi wa ikwaci. Ndi kinya kiri task force iria iraformirwe His Excellency Peter Munya, niyo igatutetheria kiri thina iria cionthe tutwiri ikwacine. Ja uria Peter Munya ombite gutetheria sector iu ingi cia urimi, turi kagita getu ga gutetheka turi arimi ba ikwaci, na Ministry ya Agriculture Peter Munya ari o, tugatetheka kiri ikwaci. Nandi tafadhali, arimi bau, nontu itwonetue kigerio, ni twija kugwa. Na ibwiji itukurukirite waziri babaingi mono, na batatutethia. Na nandi nindi twitite utetheka. Karia nindi gakwinaina. Kwou arimi betu ba ikwaci, tafadhali, burikane itwakiri cold storage Kusisi, i Peter Munya. Na kwina ingi iri on process, iji ya uju Ntugi, aria deep, tugwakirwa inari. No iu no ya Ministry of Agriculture. Tucoke nandi, Peter Munya na ututhithirie mantu ja pyrethrum kana mbeniko. Kira Raila Amolo Odinga na Martha Karua, twina assurance ati Peter Munya akethirwa wi waziri na ikwaci bietu mituru ikathira. Inawezekana, leo ni leo. Amiru mweni, ni uni wenu Doctor Joseph Kaberia Rimba, na uria ukuromba iti kia seneta tariki 9 mweri jwa 8 mwaka juu turi. Ndi independent candidate, rwano rwakwa ni vati. Agenda ciakwa ni transformative legislation, effective Ageretue, akuruka na etikua. Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi Meru. Mbitagwa Cyrus Miriri Mucogoria. Ka nkwenda gucokeria thirikari ya Muthomi Njuki nkatho, nontu ni batutethetie mono kuringana na riria baturutire na aria turi thaa ii ugu. In fact, tiga tuge ni aturutite antu anene. Turirite thina mono maratasini ma twakite na tukiragirwa na njirani, twina mathina ma ngari, ngari cieja tugatonya nau rungu rimwe ikienda gutukinya, na mathina maingi ma mithemba na mithemba ona ntiumba gutariria. Riu kuuma au atukinyitie mwanka, ni atutethetie mono, ni nkatho kumucokeria. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kwote nchini. Kwa raha ya familia, natumia unga wa Raha Premium. Kafagara. Urathimwo uriti ngugi bwa ichunchi biaku bia mwiri, turiungire Mount Everest Nutrition Clinic tukuthithirie ithimi bia kinandi. Nukwenda kumenya conditions cia itema, nkoro, mauri, mindindi na joints, prostate, nyomba ya uciari, kana kinya kumenya kaumo ka murimo mwirine jwaku? Mount Everest Nutrition Clinic turi aja niuntu bwaku. Ni turigitaga mirimo ja arthritis na joint pains, diabetes, infertility, H. pylori, ulcers, acidity, na jangi kathumba na guti side effects. Turiungire Meru Town au main stage, Sarah Plaza, ground floor, room number 10. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira namba 0724 665329 kana 0733 282 849. Karibu sana hospitali zetu za Mount Everest. Kuwa tukikutibu na madawa ambazo tunasema ni 100 kwa 100 bila kemikali, yani 100% natural. Wakati wako ni huu, uweze kutembelea hospitali za Mount Everest. Ino ti mwiji Seneta James Mithika. Mbitawa James Mithika, kwa kwinigia kunene sana, na itio kinene, inkuromba babu Amiru bumpe kura cienu, mbae mujumbe wenu ndene mbunge ya Senate. Kiama giakwa i Jubilee, kiria kina rwano rwa Kagia, kana Kauku, kana Kaunkutha. Wira nkwenda kuritira iri watoni ma ari jathatu. Number one, Amiru, ngwataniro ya atongeria na baria batongeri. Uuni buria nkwenda kuthithia ni kureta atongeria amwe kenda tusukuma thina cienu iria iti nyingi, turi amwe twinthe. Atongeria betu bakwatuika ibakugwatanira, yo atuma thina cietu iutha na ithithua tukithikira cua. Number two, ndenda kwa seneta wenu mpite ndite ngui kuringana na watho bwa katiba 96, ndete mbeca kauntine ya Meru. Nkakara nthi, nkolelia na nkathikiria ina mbeca ici ciitite kiri uwe uri mukari o Meru. Bwa jathatu, ndenda kwa seneta ugeka Meru kiri thirikari. Mbithieni seneta wa gwita Nairobi kugwatanira na thirikari ira ikathurwa ni Akenya. Kurira nkuburomba atanocia rocia na ana bakwa, ni kura cia gwita kuburitira ngui, kuromba na kuburetera. Amiru na wendo kwa winijia, tariki 9, mweri wa 8, namba 9, ithandukune ria Senate, mbikira tick, mbae seneta oku, nkwe gitio na nkuritire ngui. Amiru tukurikania Seneta James Mithika. Sanura amerudi kwa wale wasiojua. Mtu yeyote asifungue kinywa chake kuongea na yeyote. Wewe unasimama kidete kupinga mila ambazo wewe ulizifanya. Mtoto wa kike akifikia umri anapaswa kuolewa, sio kuletea familia yake shida. Sanura lazima uolewe na Dula. Ngakugwata ugeni na nkatho cia mwanya mono ikwithira witite na mbere kurumira ndeto cia Weru thaa 7. Twicokera ni ati ki rwono rwa mwanya rwa mangavana 21 baria bakwibangabanga nibo kenda bakethia bakiebela kiobisine nyuma yabo kwithia betungata kwa ibindi biili. Nende itukumurika ngavana wa kaunti ya Uasin Gishu uria wisikene mono ya Mandago, uria withirite aitungata kwa ibindi biili kauntine iu. Akenya babaingi bamwichie na migambo yawe ya siasa, arauga ati siasa itibatere kwithira igikawa nkorone, no indi ibatere kwithira cigikawa maurine. Na atumiritie nindi akethira akiruyera iti kia useneta bwa kaunti iu, kuu atethira akiebelakia siasene. Atwike rugendo rwawe. Because I was not a favorite. Occasionally, if I would get a mention in the media, they could say, "And the following are the gubernatorial candidates for Uasin Gishu County," and they would list everybody, and then they say, "Others." And in that list of others, probably I would always be the last, or even not get a mention. Ni kiri rugendo rwa gisiasa rwa Jackson Mandago gucua giti kia ugavana wa Uasin Gishu County. Mandago, uria ena miaka 48, ari gavana wa mbere guntu guku. Kuthurwa kwawe kwa mbere kuri mwaka wa 2013. Some of my competitors had already warmed up and shown interest. Of course, I was very keen in the development of this county. So I asked one of the then very potential candidates that time that now that you already seem to have a plan how to campaign, what you want to do, how about discussing with you and see how I can add value to your process and participate in this process? So we talked, we talked, but, you know, finally that candidate told me, "You know, you don't qualify." Indi mbi giachukumire Mandago kwenda gutongoria antu ma Uasin Gishu? 13, there used to be a joke around this region between Nandi, it was the then Nandi district and the then Elgeyo Marakwet district, that whenever you came from Elgeyo Marakwet, if you just wanted to know that you have crossed the boundary to Uasin Gishu, you just look at the state of the roads. It was the same thing for Nandi County, that they had better roads than Uasin Gishu. They had even better electricity connectivity than Uasin Gishu. From 2013, we embarked on a program of revamping our public service, strengthening our public service through recruitment and training, and also resourcing in terms of equipment to enable our public servants to work in many of the departments. That includes automating some of the services, and I think by 2017, we were among probably the few 10 counties would have probably done some kind of serious automation of some of the services and, you know, and storage of documents and so forth. Deliberate decision that we are going to build ECD classrooms across all our primary schools. And I can tell you today, at least every primary school attached with an ECD has a permanent classroom that has been built by the county government of Uasin Gishu. Gavana uyu, uria ena degree ya biochemistry, athanite kwa miaka 10 riu. I'm very lucky to have served in public service people. And I want to say that to my employer, Teacher Service Commission, congratulations, because you gave me a very good experience and very good grounding in public service that then helped me to establish a very robust public service in this county. Na akiumagaruka gitini giki kuringana na watho wa katiba, ariuga uu. I leave office that county government of Uasin Gishu has a very robust, vibrant public service. That today, I'm not worried, even as I leave office, that what is going to happen to this county. Ntariki 9 mweri wa 8, Gavana Jackson Mandago akethirwa ndebeni agicua useneta wa Uasin Gishu na kiama kia UDA. Christine Wanjeru, Ntetoni cia Weru. Iboya Christine Wanjiru nontu bwa rwono rwa twikire gatantu ndeto cietu cia weru thaa 7 ngakwendera kaita kea na ntuku injia yuyuri itharimo bia Murungu mwene inya mbitwa Winnie wa King'eru ithira wina wikendi injia.